Ligadu orsamentu ne'ebé governu aprova hamutuk 3,7 milhões ba preparasaun jogu desportivu CPLP ne'ebé tuir planu sei hala'o iha fulan Jullu tinan ne'e, maibé liuhusi orsamentu refere no balu sei halo alokasaun ba modalidade desportivu sira molok halo preparasaun. Tanba ne'e Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura hateten orsamentu ne'ebé atu aloka modalidade desportivu sira sei iha hela faze prosesu nia laran. Agora iha prosesu, agora iha prosesu ami de ezekusaun, ne'e. Governu aprova tiha ona katak agora prioridade ba saida uluk. Kona-ba infraestrutura, la'o hela, ne'e. Agora prioridade ba saida uluk. Klaru, karik ita-nia tim nasionál, preparasaun ba ekipa tim nasionál, ne'ebé atu konsentra treina, saida, TC, depois mós preparasaun medalla, medalla ba ne'ebá. Fatin buat ne'ebé preparasaun ba jogu CPLP nian, atu uza ba jogu CPLP nian, ita avansa uluk. Depois, ida-ne'e ita segundu faze. Segundu faze, saida. Tanba ita hanoin katak, ita kona planu di'ak hanesan ne'e, orsamentu ne'e ita propoin ne'e bele ita la gasta hotu. Ida-ne'e mak ideia ne'ebé ita buka atu poupansa didi'ak, jere halo di'ak, dan orsamentu sira ita tau ba programa ne'ebé ita presiza. La'ós ita gasta de'it. Antes ne'e, governu deside ona modalidade desportivu ualu maka sei kompete iha jogu CPLP tinan ne'e, hanesan atletizmu, basketeból, futeból, taekwondo, karaté, ténis kampu, xadrez no voleibol praia. David Gonçalves, Adriano Verdial, GMN.